אונז האלט מיר די משנה דף ע' עמוד ב', די לעצטע משנה אויף די בלאט, די bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכסלו רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה. שטייט אין די תורה על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת. ווייל לכאורה קען מען פרעגן אם מתקיימת העדות בשניים, טאמער די עדות איז confirmed מיט צוויי, למה פרט הכתוב בשלושה, פארוואס האט די תורה געדארפט אויסשרייבן אז דריי איז אויך גוט? לכאורה איז א דבר פשוט, אויב צוויי איז גוט איז זיכער אז דריי עדות זענען גוט, אלא נאר וואס דען להקיש שלושה לשניים? מה שלושה מזימין את השניים? ס'איז א דבר פשוט אז דריי קענען void ן די ניקסן די original צוויי, right? ווייל זיי זענען מער. equally אף שניים יזומו את השלושה, נישט קיין חילוק וויפיל, ווייל עדות איז עדות, א כת עדות קען מזים זיין א צווייטע כת עדות, אפילו אויב די מזימים זענען צוויי און די מוזמים זענען דריי. ומנין אפילו מאה, תלמוד לומר עדים, נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז, עדים no matter what, די תורה וואלט געקענט שרייבן על פי שניים, פסוק שטייט על פי שניים עדים או שלושה עדים, ס'וואלט געקענט שטיין על פי שניים או שלושה עדים, זעה איך אז ס'גייט according צו די עדות, נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז, ס'איז עדות קען עס void ן איינער די צווייטע. רבי שמעון אומר, רבי שמעון לערנט ארויס פון די זעלבע היקש, מה שניים אינן נהרגין עד שיהיו שניים זוממין, דאס האבן מיר שוין געשמועסט פריער, מען קען נאר הרג'נען עדים זוממין טאמער מען האט מזים געווען ביידע, אף שלושה if they come as a unit of three, אינן נהרגין עד שיהיו שלשתן זוממין, אלע דריי זאלן זיין א עדים זוממין. אויב האט מען נאר מזים געווען צוויי פון די דריי, די עדות גייט בטל ווערן לגמרי, קיין עונש גייט מען נישט געבן, די עדות איז null and void, ווייל דו האסט צוויי, דו האסט נישט קיין אכטע עדות, אבער קיין עונש גייט מען נישט קענען געבן נאר טאמער ס'וועט זיין דריי. ומנין אפילו מאה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק עדים, again one unit. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא דרש'נט די פסוק slightly different, לא בא השלישי, דער דריטע איז נישט דא געקומען לאקאל גרינגער צו מאכן דורך דעם וואס ער האט זיך מצרף געווען צו די group, אלא להחמיר עליו נאר מחמיר צו זיין, ולעשות דינו כיוצא באלו, אז זיין דין זאל זיין equal צו די אנדערע צוויי וואס זיי זענען די original עיקר העדות. די פסוק לערנט אונז, even though די עדות פון דער דריטע האט גארנישט צוגעלייגט, ווייל בית דין וואלט געקענט באשולדיגן דעם מענטש דורך די צוויי אליינס אן דעם וואס ער זאל מיטקומען, אבער מיט דעם אלעם, he is part of the gang, אויב אזוי גייט ער באקומען די עונש, ואם כן ענש הכתוב לנתפל לעוברי עבירה כעוברי עבירה, ער האט זיך נאר משתתף געווען, ער האט גארנישט געטון, סך הכל איז מיטגעגאנגען, על אחת כמה וכמה ישלם שכר נתפל לעושי מצוה כעושי מצוה, ווייל אונז ווייסט מען מידה טובה, רש י די לעצטע רש י אויף די עמוד, שמצינו מידה הטובה מרובה ממידת פורענות, במידה טובה הוא אומר, נוצר חסד לאלפים, דאס איז 2000, במידת פורענות הוא אומר על שלישים ועל ריבעים, so איז עס 500 מאל אזויפיל, ממילא לערן איך ארויס אז נטפל לעושה מצוה גייט זיכער באקומען אסאך מער שכר. Now even though ער טוט גארנישט, אז למעשה איז זיך מצרף באקומט ער שוין די שכר. ס'וועט אים איינער אמאל אנקומען צו א שיעור און ער וועט שלאפן, ער וועט טראכטן, למעשה איך האב גארנישט געטון וואס האב איך צו קומען? נישט קיין חילוק, האסט דיך מצרף געווען לעושה מצוה, האסטו די זעלבע שכר. די סאטמאר רב האט דאס גענוצט פאר אין שבת אין א תשובה, לגבי איינער וואס איז זיך מצרף מיט רשעים און ער טענה'ט איך האב גארנישט געטון, אבער למעשה האסט זיך מצרף געווען מיט די עושה עבירה גייסטו באקומען די עונש, ווען ס'דא א קאר וואס מאכט א robbery און איינער גייט זאגן איך בין נאר געזעצן אין די קאר, איך האב נישט גע drive ט, איך האב נישט ארויסגענומען די gun, איך בין נישט אריינגעגאנגען אין די באנק, ביסט געווען אין די קאר, ביסט א נתפל לעושה עבירה, גייסטו זיין נחשב כעושה עבירה. ער האט געטענה'ט לגבי די כנסת, זאגט ער, ס'איז פשוט אז די וואס זענען די coalition גייען זיכער זיין א חלק פון די עבירה, זיכער גייען נידון ווערן אזוי ווי גרויסע בעלי עבירה, נאר אפילו די וואס זענען פון די opposition, למעשה האסט דיך מצרף געווען, you're part of it, even though האסט געהאלטן against עס, האסט נאך אלץ א דין אזוי ווי די עושה עבירה און וועט האבן די זעלבע עבירה די זעלבע עונש. זאגט רבי עקיבא, ומה שניים נמצא אחד מהן קרוב או פסול איז עדותן בטילה, ווען ס'דא צוויי און איינס איז א קרוב אדער א פסול נישט קיין חילוק צו וועמען, האסט נאר איין כשר'ע עד איז די גאנצע זאך בטל, אף שלושה נמצא אחד מהן קרוב או פסול, האסט צוויי כשר'ע עדות ווייטער, מיט דעם אלעם since they came as a unit of three, עדותן בטילה איז די עדות בטל. מנין אפילו מאה, און נאר איינס איז פסול פסל'ט עס די גאנצע גאנג, תלמוד לומר עדים again a unit of עדים. ו' עמוד א', אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז אויב איין עדות פון דריי גייט פטר'ן די rest און דער גאנצע עדות גייט זיין בטל, נאר exclusively בדיני נפשות. אבל בדיני ממונות איז קיימא עדות בשאר גייט מען עס מקיים זיין, די עדות איז טאקע disqualified, אבער האסט נאכאלץ צוויי כשר'ע עדות קענסטו עס נאכאלץ מקיים זיין דורך זיי, ווייל די פסוק זאגט לגבי דיני נפשות והצילו העדה את הרוצח, מען זאל טון וואס מען קען to save a life, אבער ווען עס קומט צו דיני ממונות, ס'איז א חידוש ביי דיני נפשות, ביי דיני ממונות האסטו נישט א לימיט, ממילא גייט מען זיך נישט באנוצן מיט דעם, ממילא גייט מען מקיים זיין די עדות מיט די rest. רבי אומר אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות, טאמער איז דא איינער פסל'ט עס די גאנצע זאך. אבער there is another caveat, ואימתי, בזמן שהתרו בהן, ווען די פסול'ע עדות האבן געווארנט די עוברי עבירה גלייך פאר די עבירה, וואס נאכדעם וואס זיי האבן געווארנט זענען זיי געווארן א חלק פון די עדות, ממילא that's why they are connected, אבל בזמן שלא התרו בהן, זיי האבן סתם געזען, דעמאלטס ווערן זיי נישט אליינס קיין חלק פון די עדות, גייען זיי נישט פסל'ען די אנדערע. און טאמער דו גייסט נישט אזוי זאגן, מה יעשו שני אחים שרוי ואחד שהרג את הנפש, ס'דא דריי מענטשן, צוויי פון זיי זענען ברידערס, זיי האבן גע walk ט אין די גאס, איך זאל צומאכן די אויגן, ער האט למעשה געזען די הריגה, וועגן דעם גייט זיין ברודער זיין פסול, that doesn't make sense, נאר וואס דען, היות ער האט נישט געווארנט, ווערט ער נאכנישט קיין חלק פון די עדות אפיציעל, ממילא גייסטו אים מצרף זיין, איינער פון די ברידערס, צוזאמען מיט א פרעמדע מענטש. Now, די דין פון מאה עדים איז אזוי ווי, פונקט אזוי ווי צוויי, אמר רבא, והיא דאס איז נאר שיעידו כולם בתוך כדי דיבור, ס'דארף זיין אז זיי האבן געווארנט, זיי האבן אלע עדות געזאגט תוך כדי דיבור, דאמאלס קען עס זיין איין unit. ממילא ווען אלע עדות זאגן איינס נאכן צווייטן, דאן איינס, נישט איינס נאכן צווייטן, נאר literally תוך כדי דיבור, דאמאלס קען עס זיין איין unit, but טאמער ס'איז מער ווי דעם, דאמאלס קענסטו עס נישט מצרף זיין. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא מכדי תוך כדי דיבור היכי דמי, וויפיל איז שוין די גאנצע שיעור פון תוך כדי דיבור? כדי שאילת תלמיד לרב, וויפיל א תלמיד איז מורה איז מקבל פנים good morning רבי, ער זאגט אים דארטן א גוט מארגן, דריי ווערטער לאמיר זאגן, פיין, אבער מאה טובא הוה, האסט הונדרעט מענטשן, וויאזוי איז שייך אריינצושטופן אזא קליינע צייט, ס'נישט שייך ס'זאל זיין איין כת פון עדות. אבער לייט איז עס מיינט נישט א total of three seconds, נאר כל חד וחד בתוך כדי דיבור של חברים, מ'וועט אויסשטעלן א שורה, מ'וועט אדורך לויפן אזוי ווי ביי פארשידענע רעביס, מען לויפט אדורך זייער שנעל, אזוי וועט יעדער איינער זאגן זיין עדות, ממילא וועט זיין תוך כדי דיבור, דארט gonna be considered one unit. געשטאנען די משנה רבי עקיבא אומר לא בא השלישי להקל, נאר מחמיר צו זיין, און אזוי ווי צוויי ווען דו געפינסט איינער פון זיי איז א קרוב אדער א פסול איז די גאנצע עדות פסול, אזוי אויך ביי דריי, איינס איז א קרוב אדער פסול איז די גאנצע עדות פסול. די גאנצע הונדערט. וואס? די גאנצע הונדערט. אמר ליה רב, איך appreciate ווען דו פרעגסט אריין אינמיטן דאן קען איך, יא, האב איך די guts נעם א טרינק. אמר ליה רב פפא לאביי, אלא מעתה, לויט וויאזוי דו זאגסט, וויאזוי דו זאגסט יעצט, וויאזוי גייט מען, אלא מעתה, דו זאגסט אז די תורה, וויאזוי גייט זיין די פאל פון מ'גייט א רוצח גייט זיין חייב מיתה? הורג יציל, דער מענטש אליינס, דער הורג, דער מענטש וואס איז געהארגעט געווארן, היות ער איז געווען א עד ווען ער איז געהארגעט געווארן, לכאורה ער איז פסול לעדות פאר זיך אליינס, he is part of the story, he is part and parcel, ער איז א קרוב צו איינער פון די בעלי דין, ער איז א קרוב פאר זיך אליינס, אויב אזוי וואלט זיך געדארפט מבטל זיין די גאנצע אגודת עדות, מ'וואלט נישט געדארפט punish ן קיין רוצח ווייל ס'איז דא איינער וואס איז א קרוב וואס איז פסול לעדות. So אויב אזוי די תורה האט קובע געווען אז דער רוצח גייט יא באשטראפט ווערן, זעהן מיר לכאורה אז א עד פסול וואס האט געזעהן די מעשה פסל'ט נישט די אנדערע עדות, אנדערש וויאזוי די משנה האט געלערנט. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה ווייל איך קען דיר זאגן אז די משנה רעדט זיך ווען מ'איז די פסוק רעדט זיך מען הרג'עט א רוצח דווקא כשהרגו מאחוריו ער האט נישט געזעהן די מענטש וואס איז געווען אבער אויב ער וואלט געווען אין די front דעמאלטס וואלט ער טאקע געווען פסול לעדות. אגב בדרך אגב אין אמעריקע ס'דא אין רוב אין פלארידע איך ווייס נישט וואס טוט זיך אין מאנסי מען דארף פרעגן די מבינים דא וואס ווייסן די הלכות ווען איינער טרעפסט א גנב אין דיין הויז און נעמסט ארויס א gun די שיסט אים לכאורה you stand your own stand stand your own guard stand stand your ground, I know approximately the letters, just different order, יא, איז גייט מען נישט הרג'נען, but איינמאל די מענטש האט זיך אויסגעדרייט, האסטו שוין נישט קיין רעכט צו שיסן, אויב איז not a threat anymore, ער לויפט אוועק, האסטו שוין נישט קיין רעכט. So ווען איינער שיקט א א פייל אין די גמרא'ס צייט, אדער היינטיגע צייטן מיט א gun, למעשה האט נישט געטון בידיים, פארוואס זאלסטו הרג'נען? איז דא די כלל פון כוחו. למעשה ס'איז דורך דעם וואס דו האסט גע push ט די button, האסטו געהארגעט ממילא גייט מען דיר מחייב זיין. Now, וואס וועט זיין מיט א drone? ער זיצט אין אמעריקע און ער הרג'עט אין Ukraine. ס'איז נישט כוחו ממש. Would you kill? So דיין opinion איז, איך וועל נאר פארשרייבן, נחום האט געזאגט yeah, okay. אבער איך ווייס, איך האב די אנדערע זייט blank, זעסט די box האלט איך ליידיג ווייל. יא, okay. ס'דא די drones וואס קומען מיט די water guns אדער די paintball guns, כ'וועל דיר שיקן א צו דיין הויז. שאלות האבן די, יא, שאלות וועלן איך א גרמא. דאס איך האב א גוטע אהנונג, איך האב נישט קיין issue. איך האב א גוטע אהנונג, איך בין מסודר. יא. Okay, פרעגט די גמרא, ווען איינער טוט א עבירה מיט א צווייטע זכר, נרבו יציל, again, he is a victim, לכאורה זאל ער קענען זאגן ער איז פסול לעדות. זאגט די גמרא שרא ומאחוריו ס'האט נישט געקענט זעהן ממילא איז נישט קיין עדות. פרעגט די גמרא again, דו רעדסט אלץ וועגן די victim איז נישט קיין פראבלעם ווייל ער האט נישט געזעהן, אבער הורג ורביע יצילו, די מענטש וואס טוט די אקט, די מענטש וואס הרג'עט, ער פאר זיך אליינס, ער איז א נגיעה פאר זיך אליינס, זאל ער שוין פסל'ן די עדות? ריכטיג, אביי האט נישט געענטפערט. התם לקמיה דרבא ורב פפא, רב פפא האט געפרעגט א קשיא פאר אביי, אביי האט נישט געוואוסט, what's the next step? פרעגט מען רבא, so איז אביי געקומען פאר רבא און געפרעגט די זעלבע קשיא, אמר ליה האט רבא געזאגט, די פסוק זאגט, אז די פסוק ווי איך לערן ארויס איז א עד פסול פסל'ט אלע אנדערע עדות שטייט על פי שניים עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. ווער זענען די במקיימי דבר ביי פרעמדע מענטשן וואס גייען certify ען וואס איז געשען הכתוב מדבר ווען מ'איז דן כשר'ע עדות פסול'ע עדות רעדט מען נישט נישט וועגן די רוצח נישט וועגן די נרצח נישט וועגן די רביע נישט וועגן די נרבע מ'רעדט וועגן עדים זענען די עדים כשר אדער נישט so טאמער מ'רעדט נאר פון די עדים די פאקט אז די רוצח האט געזען אדער די נרצח האט געזען איז נישט מעלה אדער מוריד. געשטאנען אין די משנה אמר רבי יוסי במה דברים אמורים, האט רבי געזאגט ווען ווערט די עדות בטל וועגן איינס פארן צווייטן ווען מען האט געווארנט, אבער טאמער האט מען נישט געווארנט, מה יעשו שני אחים, זיי האבן געזען ווי איינער הרג'עט א צווייטן וואס זאל מען טון? וואס לויט רבי כדי די פסילים פון א חלק פון די עדות זאל מבטל זיין די אנדערע, דארף זיין א סימן אז זיי האבן געוואלט זיין actual עדות. Now even though רבי האט עס געזאגט לגבי ווען זיי האבן, וואס האבן זיי געטון צוזאמען, זיי האבן געטון א התראה צוזאמען, that proved אז ס'דא עדים, לכאורה דארף זיין אנדערע אופנים וואס קען זיין אויך, ווייל התראה איז נאר, ווען נוצט מען התראה, ווען איז דא די דין פון התראה? לגבי דיני נפשות, מלקות, אזעלכע סארט זאכן, ביי דיני ממונות איז נישטא קיין התראה, דו גנב'סט ביסטו חייב, ס'האט נישט צוטון מיט התראה יא התראה נישט קיין התראה, רבי נוצט די דין אפילו פאר ממונות as well. So פרעגט די גמרא ביי א פאל ווי די עדים פסולים האבן זיך נישט משתתף געווען להתראה, היכי אמרינן להו, וויאזוי וואס גייען זיי טון to prove אז אז זיי זענען א חלק פון די עדות? וויאזוי גייט זיין א ראיה ביי דיני ממונות צו דער מענטש איז א עד אדער נישט? אמר רבא הכי אמרינן להו, אזוי גייט מען זיי פרעגן, למחזא סוסי, זיי זענען געקומען סתם קוקן, you bumped on radio און האסט אויסגעהערט און ממילא ביסט געקומען ווייל ביסט נייגעריג, האסט געהערט שרייען, ביסט געקומען צו לויפן ווייל דו דארפסט נעמען דיין ווידעא, או לאסעודה אתיתו, אדער ביסט געקומען דא בשם עדות, האסט געוואלט קומען אין בית דין, אי אמרי לאסעודה אתו, אויב זענען זיי געקומען צו עדות, דאמאלס נמצא אחד מהם קרוב או פסול, עדותן בטילה, ווייל ביסט געקומען אויף עדות. אי אמרי למחזא אתו, טאמער זענען זיי נאר געקומען זען ווייל די נייגער האט געפירט די נאז, מה יעשו שני אחים שראו באחד שהרג את הנפש, וואס זאל מען טון? איתמר האבן מיר געלערנט, אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, רבי יוסי האלט ביי דיני נפשות אפילו מען האט נישט געטראכט צו זיין עדות, זענען זיי נאך אלץ מצרף לעדות, און אויב איינער איז א קרוב אדער פסול גייט ער פסל'ען אלעס, ביי דיני ממונות אפילו אויב ס'איז געווען א גרויסע group פון עדות גייען זיי נישט פסל'ען די אנדערע ווייל איך גיי מקיים זיין דורך די אנדערע עדות. ורב נחמן אומר הלכה כרבי מען פסל'ט אזוי ווי רבי, ס'איז נישט קיין נפקא מינה צווישן דיני ממונות אדער דיני נפשות, און ביי אלע אויב האבן זיי אינזין געהאט צו זיין עדות, דאמאלס זענען זיי פסול און טאמער נישט גייען זיי נישט זיין פסול. להלכה למעשה, רוב פוסקים, רוב פוסקים פסק'נען אזוי ווי רבי. תוספות און אסאך ראשונים ברענגען אבער א אינטערעסאנטע קשיא וואס כ'בין זיכער עקיבא האט געוואלט פרעגן. שטייט לגבי קידושין און גירושין, רוב חופות איז דא קרובים פון די משפחה. רוב גירושין, there's always the sympathizing aunt וואס קומט along צו האלטן די האנט בשעת מעשה, there's always that person. לכאורה, כ'ווייס נישט aunt, אבער די מאמע, לכאורה זענען זיי קרובים, נאר וואס דען פארדעם איז דא, מ'רופט אויס יעקב בן גרונם עד, שמעון בן ראובן עד, פארוואס צו ווייזן די אנדערע זענען נישט קיין עדות? I'm excluding everybody else, אזוי האסטו נישט א פראבלעם פון א עד פסול וואס זאל פסל'ן אלע אנדערע, on that note, א גוט מועד, א גוט יום טוב, thank you for coming in person, thank you for listening online, thank you פאר אויסהערן שפעטער. יעצט האלט מען די משנה דף ו' עמוד ב', אינגאנצן אויבן, די ערשטע ווארט פון די עמוד, ו' עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי נחום ברויער, לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. So, די פריערדיגע משנה האט גערעדט פארשידענע groups פון עדים וואס זענען נאך אלץ considered איין גרויסע group, דא גייט די משנה רעדן וועגן groups that are spread apart און זענען נישט considered איין גרויסע group פון עדים נאר זענען separate כיתות. So היו שניים רואין אותו מחלון זה, צוויי עדים זעען אים פון די פענסטער, איינער טוט א עבירה וואס איז חייב מיתה, ער בוקט זיך פאר עבודה זרה, איינער פון די שלש חמירות. שניים רואין אותו מחלון זה, צוויי זעען אים פון א אנדערע פענסטער. ואחד מתרה בו, דער מענטש וואס ווארנט אים, דאס וויסן דאס וואס דו טוסט איז דא א חיוב מיתה ס'איז אסור צו טון, באמצע שטייט צווישן די צוויי groups. Do they combine to one group אדער נישט? So בזמן שמקצתן רואין עדי את אלו, ווען טייל זעען איין טייל פון די אנדערע, now, און דא איז דא צוויי מהלכים, די ערוך לערנט דאס מיינט at least איין עדות from כת A זעהט at least איין עדות from כת B that's enough. דער רשש קומט מיט א חידוש און זאגט א based אויף תוספות אז מען דארף נישט זעהן ביידע זאלן זיך זעהן as long as one of כת A sees כת two even if כת two doesn't see כת one איז שוין גענוג צוזאמענצולייגן הרי אלו עדות אחת און ממילא אויב גייט מען מזים זיין any of them גייט מען דארפן מזים זיין אלע, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה. מען דארף מזים זיין אלע ווייל זאל אויב איינער גייט זיין א קרוב אדער פסול, גייט אלע זיין, גייען אלע ווערן, גייט די גאנצע עדות ווערן אינגאנצן בטל. ווייל ואם לאו, טאמער קיינער קען זיך נישט זען, הרי אלו שתי עדיות די two separate sets of עדים, לפיכך, אם נמצאת אחת מהן, נישט איין מענטש, טאמער איין כת גייט זיין זוממות, איז היא, דער מענטש וואס מען האט באשולדיגט, דער מענטש וואס מען האט דא עדות געזאגט אויף אים, והן, און די עדות וואס מען האט מזים געווען, נהרגין גייען געהארגעט ווערן, because each of them has a כת עדות against the person, accusing אים אדער פון הזמה, אדער פון הרג'נען, אדער פון דינען עבודה זרה. והשניה פטורה, די אנדערע, מען האט אים נישט מזים געווען, there's no reason אז מען זאל אים, מען זאל אים הרג'נען, so פארשטייט זיך אז מען גייט אים גארנישט טון. נאר בענין מקצת אלו רואין את אלו איז דא א similar דין לגבי ברכת המזון. אויב איז דא צוויי חבורות אין א ריזיגע סוכה, און קיין איינער קען זיך נישט זען, נאר ס'דא איינער וואס קען זעהן די צווייטע, גייט מען זיי קענען מצרף זיין, it's enough that one of them sees both, קען מען מצרף זיין, די זעלבע זאך לגבי מזומן, די זעלבע זאך לגבי אלוקינו, wouldn't be a issue, די זעלבע זאך לגבי מנין, ווען טייל זעהן טייל פון די אנדערע, that's enough מען זאל קענען מאכן איין גרויסע מנין. Now, אינטערעסאנט לגבי ברכת המזון ווערט געברענגט אז טאמער איז דא א רשות הרבים בוקע צווישן די חבורות, מען זיצט אויף די צוויי זייטן פון די road, now obviously א גרויסע road, איז אפילו רואין אלו את אלו זענען זיך נישט מצרף ווייל די רשות הרבים איז מפסיק צווישן די צוויי groups. They're not eating together. יא, correct, they're not eating together, מען קען נישט דאווענען צוזאמען. Now ס'איז דא פוסקים וואס זאגן אז even though דער דין ווערט נאר געברענגט לגבי מנין לתפילה, אבער ס'איז לגבי זימון איז א, אבער לגבי א דבר שבקדושה איז סאך סאך מער, היות ס'איז הארבער איז זיכער זיכער אזוי געזאגט געווארן די הלכה. נאר בשעת קאוויד איז די שאלה געווען זייער נוגע, די עולם האט געדאווענט אויף די porches, טאמער קען מען backyards קען מען מצרף זיין אדער נישט, so די דיין האט דאמאלס מעורר געווען מ'זאל זיין careful ס'זאל זיין at least 10 אויף איין זייט פון די גאס, כדי ס'זאל נישט זיין, even though ס'נישט קיין real רשות הרבים, but I guess, יא, כאילו די road איז מפסיק, כ'ווייס נישט אויב די ווארט איז 600, די ווארט איז נישטא רשות הרבים, 600,000 מענטשן, איז א real הפסקה, מען drive ט דורך קענסטו נישט זאגן אז ס'איז connected, און די בעל תפילה זאל אויך זיין אויף די זייט פון די 10, now פינף מענטשן פון די אנדערע זייט קענען זיך מצרף זיין, but that shouldn't be the base of the מנין, ס'זאל זיין א מנין אן דעם. רבי יוסי אומר לעולם אין הרוגים גייט קיינמאל נישט הרג'נען עד שיהיו שני עדיו מתרין בו צוויי מענטשן physical מענטשן גייען ווארענען, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק על פי שניים עדים דורך די מויל פון צוויי, that means נישט נאר even though על פי מיינט לויט אבער it means literally יומת המת, די אלע פרטים וואס זענען גורם צו מיתה דארף זיין דורך צוויי עדים. היות ביי די פאל האט דער מענטש באקומען נאר א warning פון איין מענטש, אויב אזוי גייט מען נישט קענען הרג'נען. דבר אחר, נאך א דרש וואס מ'קען דרש'נען פון די פסוק על פי שניים עדים שלא תהא סנהדרין שומעת מפי המתורגמן, נאר עס דארפן הערן די, פון די, זיי דארפן פארשטיין וואס מ'רעדט, זיי דארפן הערן פון די מענטש אליינס, אן קיין דאלמעטשער, אן קיין פארטייטשער אינצווישן. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, וואס? Interpreter. Interpreter, יא. טעכנאלאגיע. יא, אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב. מנין לעדות מיוחדת, וויאזוי ווייסט מען אז א עדות מיוחדת מיינט נישט דא special, ס'מיינט פון יחידים, וואס each פון זיי האט געזעצן ביי א separate מענטש, א separate פענסטער, זיי האבן זיך נישט געזען איינער די צווייטע, שהיא פסולה אז מ'קען עס נישט צוזאמען לייגן, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לא יומת על פי עד אחד. Now מאי אחד? וואס רעדט מען דא וועגן א עד אחד? אילימא עד אחד ממש ממש אז ס'איז נאר געווען איין מענטש וואס האט געזען, מ'האט נישט מער ווי איין עדות, דעמאלס אילימא עד אחד ממש מרישא שמעינן ליה, ווייס איך שוין פון אנהייב פון די פסוק, על פי שניים עדים יומת המת, מ'קען נישט הרג'נען טאמער ס'איז נאר עד אחד. אלא מאי אחד מיינט אז ס'איז געווען צוויי, אבער אחד אחד. Each one separately זיי האבן זיך נישט געזען, so די פסוק איז אונז מחדש אז מען קען נישט באשולדיגן און באשטראפן even though למעשה איז דא צוויי עדים, היות איך קען זיי נישט מצרף זיין אלס איין עדות, איי קענט עקסעקיוט און געבן די עונש וואס קומט זיך אים. תניא נמי הכי האבן מיר אזוי געלערנט אין א ברייתא, לא יומת על פי עד אחד, להביא שניים שרואים אותו אחד מחלון זה ואחד מחלון זה, איינער זעט אים פון די פענסטער איינער זעט אים פון די פענסטער ואין רואין זה את זה, שאין מצטרפין מען קען עס נישט צוריק צוזאמען לייגן אלס א unit, נאר each one איז separate און אויף דעם גייט מען נישט מקבל זיין ביי דיני נפשות ממילא גייט מען נישט הרג'נען. ולא עוד, אלא אפילו בזה אחר זה בחלון אחד, ווען איינער זעט אביסל פון די עבירה, דער צווייטער זעט די סוף פון די עבירה, די גמרא וועט שוין רעדן ווי אזוי מען רעדט דא, אין מצטרפין, ס'הייסט זיי האבן גענוצט די זעלבע פענסטער, די same peephole, מיט דעם אלעם אין מצטרפין קענען זיי זיך נישט מצרף זיין, זיי האבן נישט געזען די מעשה צוזאמען at one given moment. אמר ליה רב פפא לאביי, איך פארשטיי נישט. לכאורה קען איך ארויסלערנען די צווייטע דין פון די ברייתא מיט א קל וחומר פון די ערשטע ברייתא. ומה אחד מחלון זה ואחד מחלון זה, right? זיי קוקן ביידע אויף די זעלבע צייט, אז די clock איז ticking, same time zone, די same second, אזוי איינער צום צווייטן. דהאי קא חזי כולה מעשה, דער וואס זיצט אויף די רעכטע זייט האט געזען די full story, די גאנצע עבירה, והאי קא חזי כולה מעשה אויף די לינקע זייט האט אויך געזען די גאנצע עבירה. אמרת לא מצטרפין מ'קען עס נישט צוזאמענלייגן, אויב אזוי ביי די פאל פון די סיפא ווען ביידע עדים קוקן אריין פון די זעלבע פענסטער, בזה אחר זה אבער נישט simultaneously נישט צוזאמען, דהאי חזי פלגא מעשה, איינער האט געזען א האלבע מעשה והאי חזי פלגא מעשה מיבעיא דארפסטו זאגן אז מ'גייט עס נישט מצרף זיין, אוודאי נישט, זיי האבן נישט געזען די עדות צוזאמען, זיי האבן נישט צוזאמען געזען א גאנצע עבירה קען מען נישט מחייב זיין. Correct? אמר ליה אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא לא נצרכא, ער דארף מען גייט דא רעדן ביי א פאל פון אלא לבועל את הערוה, ווען איינער וואס טוט א עבירה, א עבירה פון עריות, היות ביי אזא פאל פעלט נישט אויס אז מען זאל זען די גאנצע עבירה, ער האט געזען א חלק פון די עבירה וואס מ'איז חייב מיתה אויף דעם, און א second שפעטער האט דער צווייטער געקוקט און געזען ווייטער די המשך פון די עבירה, אויב אזוי, even though זיי האבן נישט געזען בבת אחת קען מען נאך אלץ הרג'נען. אמר רבא, אם היו רואין את המתרה, אויב מ'האט געזען די דער וואס ווארענט, או המתרה רואה אותן, אויב ס'זיצן צוויי ביי צוויי אנדערע פענסטערס, אבער מ'זעט דער וואס ווארענט אונטן, און אדער דער ווארענער זעט זיי, מצטרפין קען מען צוזאמען לייגן די צוויי עדים צוזאמען און מ'גייט יא הרג'נען. ואמר רבא, מתרה שאמרו ווען מ'שטייט דא אז מ'גייט מעניש זיין די עונש הגוף נאר טאמער מ'באקומט א התראה פאר מ'האט געטון וואס מ'האט די עבירה, אפילו מפי עצמו, אפילו אויב דער מענטש אליינס זאגט איך ווייס וואס איך טו יעצט איז מחייב מיתה, ואפילו מפי השד, התראה דארף נישט זיין דווקא א מענטש וואס איז כשר לעדות, ס'איז נישטא די דיני עדות די ramifications, א פרוי נישט, א עבד נישט, ניין ווען ס'קומט צו התראה anybody קען עס טון, רבי דוד שפירא זאגט אז אפילו א tape recorder would work. און היינט קען מען עס פארשטיין נאכמער, אפילו AI, לאמיר זאגן מ'קען set ן AI אז ס'זאל קענען ווען זעסט איינער וואס גייט גרייט צו טון א murderous act, scream out don't do it, you're gonna מ'גייט דיך הרג'נען. איז עס אויך גענוג? מ'רעדט וועגן tape recorders, א טאהשער בחור האט דערציילט אז דער טאהשער רבי פלעגט זייער שטארק פארארבעטן אקעגן די בחורים וואס האבן געהאט נעבעך ביז בימים ההם, כ'מיין נישט חס ושלום חוזק צו מאכן נאר כ'זאג די חילוק אין דורות, tape recorders אין די טאשן, הנקרא בלעז Walkman. א terrible פריצה געווען, מען האט געקענט האבן אין טאש, מען האט נישט געקענט זען וואס ער האט, און מען האט אויסגעהערט terrible זאכן. די היינט ווען מען טרעפט א בחור מיט א Walkman וואלט ער געווען א צדיק נסתר. אבער האט ער אבער געזאגט אז דער יונגערמאן האט געזאגט ממש נסתר, יא no pun intended. ער האט געזאגט די reason פארוואס ער געדענקט די דרשה פון טאהשער רבי זאגט ער ווייל עטליכע מאל בשעת די דרשה אליינס האט ער אויסגעמישט א tape recorder מיט א typewriter, מען זאל נישט האבן קיין typewriter אין טאש, ס'איז א גרויסע סכנה, זאגט ער, ס'איז אים געבליבן אין קאפ די typewriter אין טאש איז געבליבן. Weapon of mass destruction. אמר רב נחמן, עדות מיוחדת, אין הכי נמי וואס האבן יעצט געזאגט לגבי דיני מיתה איז עס נישט כשר, אבער בדיני ממונות כשרה בדיני ממונות איז wouldn't be a problem. צוויי עדים זעען די זעלבע הלוואה even though זיי האבן זיך נישט געזען איינער די צווייטע, למעשה ס'איז דא צוויי עדים אז דער מענטש האט געבארגט געלט פון זיין חבר, ממילא דארף ער באצאלן. פארוואס? ווייל דכתיב די מיעוט וואס שטייט מ'קען נישט trust ן צוויי separate, לא ימאס מפי עד אחד ווי שטייט דאס לגבי הרג'נען? לגבי מיתה? בדיני נפשות סידי אין כשרה איז א צוויי separate units נישט כשר צו מיך מצרף צו זיין, אבל בדיני ממונות איז נישטא די מיעוט ממילא כשרה קען מען יא accept ן די עדות און מ'גייט יא מחייב זיין. מתקיף לה רב זוטרא, אלא מעתה, דו זאגסט אז א עדות מיוחדת איז כשר ביי ממונות, דעמאלס האב איך א סברה צו זאגן אז בדיני נפשות תציל אז מ'זאל קענען ראטעווען דורך דעם און נישט אויספירן א הרג'נען ביי דיני נפשות as well, ווייל דיני נפשות איז מען מיקל, מ'טוט וואס מ'קען צו ראטעווען די מענטש, והצילו העדה, מ'טוט ווי מ'קען, גייט extreme methods, extreme limits, צו קענען ראטעווען די מענטש, אויב אזוי וואלט ער זיכער נישט געדארפט ארבעטן, so אלמה תנן, פארוואס האבן זיך געלערנט אין אונזער משנה, אויב צוויי עדים האבן געזען איינער פון די פענסטער און איינער פון די פענסטער גייט מען אים נישט הרג'נען, לכאורה, היא, דער מענטש וואס מ'איז דן, והן, די עדים וואס מ'האט געטראפן זאל נהרגין גייען ווערן געהארגעט, וועגן יעדע קבוצה איז considered א separate set פון עדים, לכאורה וואלט איך געדארפט זאגן, מ'איז מצרף אלע, אויב אזוי זאל דער נידון פטור ווערן ווייל א חלק פון די כת איז פסול דורך הזמה, און אזוי אויך די עדים זוממין זאלן ווערן געפטר'ט, ווייל ס'איז נישטא איין עדים זוממין נהרגין ביז מ'גייט מזים זיין אלע אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, היות ביי דיני ממונות איז עס considered איין כת פון כשר'ע עדות, דאמאלס וואלט מען אים געדארפט ראטעווען מיט די זעלבע סברה און מ'זאל נישט הרג'ן אויף דעם. זאגט די גמרא קשיא, ס'איז א גוטע קשיא, but as we know, אונז ווערן מיר נישט נתפעל פון דעם, און ממילא רוב פוסקים אין שלחן ערוך פסק'ן אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה אז ביי דיני ממונות even though אונז האבן א קשיא, גייט מען מצרף זיין אפילו צוויי עדות, זה אחר זה גייט מען עס מצרף זיין, מען גייט שטראפן, פארוואס? ווייל מען נעמט אן ביי דיני ממונות אזוי ווי ר' נחמן ער איז געווען א די מומחה אין דיני ממונות, איז געווען די חתן ביי נשיא, ער האט געפירט די בתי דינין, און ממילא גייט מען מקבל זיין זיינע שיטות, זיינע פסקים, even though די גמרא בלייבט ביי א קשיא, קשיא מיינט נישט אפגעפרעגט, קשיא מיינט ס'איז שווער, מ'קען זיך א עצה געבן, we don't like it maybe, it's not the first choice, but מ'גייט נישט אויף. תיובתא מיינט שאך מאט אפגעפרעגט, אבער דא קשיא מיינט נישט אפגעפרעגט. געשטאנען אין די משנה ר' יוסי אומר לעולם אין נהרגין עד שיהיו שני עדים מתרים בו. ווייל פון ר' יוסי'ס ווערטער איז משמע אז לשיטתו איז עס א תנאי ממש יעדע פאל ווי מען גייט געבן א עונש פון מיתה. ס'הייסט ס'נישט גענוג אז די בעל עבירה ווייסט וואס ער טוט, לאמיר זאגן די tape recorder זאגט אים פון די איסור, ניין ס'דארף זיין physical human beings אזוי ווי כשר'ע עדים לכאורה, זאלן אים עדות זאגן, זאלן אים ווארענען, זאלסט וויסן וואס דו טוסט ביסטו חייב מיתה. כ'האב פארגעסן צו זאגן, די sniffing alert איז still in effect. אמר ליה רב פפא לאביי, ומי אית ליה לרבי יוסי האי סברא, האלט דען רבי יוסי די סברא, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, דף ט עמוד ב', רבי יוסי אומר השונא נהרג, איינער וואס האט פיינט זיין חבר, און ער האט by mistake געהארגעט, אפילו האט נישט געהאט קיין התראה פארדעם, ער קען נישט טענה'ן אז ער האט עס געהארגעט בשוגג, מפני שהוא כמועד דמתרא, מען גייט נישט accept ן אויב ס'איז געווען א mistake. א שונא איז אזוי ווי, ס'איז זייער קלאר, ער האט עס גוט באהאלטן, ווייל מסתמא האסטו געוואוסט וואס דו טוסט. רבי סטעפאנסקי האט דערציילט די מעשה פון די וואגנער, די leader פון די וואגנער group די יאר, וואס איז געווען די מעשה, געהייסן, איך האב עס אראפגעשריבן, יעווגעני וויקטאראוויטש פריגאזשין. יא, ער איז געווען א, he was hired צו הרג'נען, ער איז געווען א רוצח, א ממש א monster פון א מענטש, ער האט געהארגעט א געוואלד פון Ukrainians, דער פריגאזשין, דאס האט געהייסן די וואגנער groups, נאך אלץ דא נאכצומ. און און זיי האבן געהארגעט א private army, און געהארגעט אסאך Ukrainians, למעשה האט ער זיך צוקריגט מיט פוטין, ער האט געמאכט א קליינע ווידערשטאנד, אפיציעל האט מען שלום געמאכט, they're back friends, אלעס זייער פיין. Then he went on a private jet, and. ס'איז אראפגעפאלן פון די, fell out of the sky for some reason. און פוטין איז, כ'מיין שוין געגאנגען צו לוויה אבער געווען זייער sad אז א חבר איז געהארגעט געווארן, אבער דאס איז ממש די גמרא. זאגן מיר נישט ביי א שונא, איינער וואס טשעפעט פוטין איז א שונא, זאגן מיר נישט ס'איז געווען ביי mistake, ס'איז נישט געווען קיין mistake, עס אפשר נישט גיין אין גלות, מ'גייט דיך נישט הרג'נען, אבער ס'איז געווען, קענסט נישט זאגן ביסט געווען א שוגג. זעסט אז לויט רבי יוסי פעלט נישט אויס ס'זאל זיין ממש א התראה כדי צו קענען געבן א עונש מיתה, אויב ס'איז קלאר אפילו אן די התראה what he meant to do. אמר ליה האט רב האט אביי געענטפערט, אביי געענטפערט צו רב פפא ההיא די משנה איז נישט די זעלבע תנא, ס'איז נישט די זעלבע רבי יוסי, רבי יוסי בר יהודי, it's not the regular default רבי יוסי, it's a different רבי יוסי, רבי יוסי בר יהודי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יוסי בר יהודה אומר חבר א תלמיד חכם, אין צריך התראה, איך מיין ס'דא אפילו דא א שיטה אז די ווייב פון א תלמיד חכם דארף נישט האבן קיין התראה ווייל זי ווייסט די rules און regulations פון די תורה, פארוואס כדי מחייב צו זיין מיתת בית דין האט מחלל שבת געווען דארפסטו זאגן אה האט נישט געהאט קיין התראה, קען זיין איז געווען א שוגג, לפי שלא ניתנה התראה אלא להבחין בין שוגג למזיד. א תלמיד חכם ווייסט די איסור אפילו אן די זאלסט אים ווארענען. זעהסט אז רבי יוסי ברבי יהודה האלט אז ס'פעלט נישט אויס קיין התראה ווייל מ'ווייסט אז ער האט געוואוסט וואס ער טוט און ממילא די זעלבע זאך דא ביי די שונא גיי איך אויך זאגן ס'פעלט נישט אויס קיין התראה. די טענה פון די משנה אבער איז רבי יוסי סתם וואס לשיטתו גיי איך נישט מחייב זיין קיין מיתה אן קיין שום אופן טאמער ס'נישט געווען קיין התראה גייט מען נישט הרג'נען אבער רבי יוסי ברבי יהודה האלט כ'קען קענען הרג'נען אפילו אן דעם. ס'דא א ספר שיח זקנים ברענגט מעשות פון פארצייטישע אידן, ברענגט ער דארט א beautiful מעשה פון רבי לייביש'ל פון פשעווארסק פון אנטווערפן, האט דערציילט, רבי לייביש דער יעצטיגער פשעווארסקער רבי האט דערציילט, ער האט געזאגט ער האט געהערט פון א איד וואס איז געווען כמעט הונדרעט יאר אלט, געהייסן רבי ניסן, האט ער געזאגט אז בשעת עס איז געווען א גרויסע חתונה אינדערהיים, צוויי גדולי ישראל האבן זיך משדך געווען, און אסאך רבנים גדולי ישראל זענען געקומען צו די חתונה, רבי חיים בריסקער איז דארט געווען, דער ראגאטשאווער איז דארט געווען, גרויסע גדולים, ווייל דער ראגאטשאווער געווען בערך פערציג יאר אלט at the time, און בדרך כלל ווי ער איז געגאנגען האט ער גערעדט אין תורה, ער האט נישט ער האט נישט געקענט זיצן שטיל, ער האט אלעמאל געשמועסט אין לערנען. דא איז געווען אסאך גדולי ישראל, איז ער געזעצן שטיל, ער האט נישט גערעדט משום כבודם איז ער געזעצן שטיל. ס'איז אדורך אפאר מינוט האט ער שוין נישט געקענט זיך איינהאלטן, האט ער געזאגט אז אויפן וועג האט אים א יונגערמאן געפרעגט א שטארקע קשיא, און ער האט אראפגעלייגט די קשיא אין front פון די גדולי ישראל, זיי האבן גע try ט צו ענטפערן און ער האט אלעס אפגעפרעגט. whatever זיי האבן נאר געזאגט האט ער אפגעפרעגט, געווען א obviously א משונה'דיגע שארפע עילוי און ער האט זייער שטארק אפגעפרעגט. איין יונגערמאן האט זיך, עפעס א למדן האט זיך געגעבן א רוף אן אז לויט רבי יוסי איז די קשיא נישט שווער. האט דער ראגאטשאווער געגעבן א שריי אויס, נישטא אזא רבי יוסי. רבי חיים בריסקער האט דארט געזעצן און ער was like אין שאק, ער האט דא געזען א יונגערמאן געבט אזא מיט א ברייטקייט אין front פון גדולי ישראל, נישטא אזא זאך, קענען זאגן אזא statement דארף מען זיין א בקי אין בבלי און ירושלמי, ווער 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 קען דאך זאגן? האט דער אינגערמאן האט ער געפרעגט די אינגערמאן וועלכע רבי יוסי, האט ער געזאגט וועלכע רבי יוסי ס'איז, זאגט דער ראגאטשאווער געווען א שארפער, שייגעץ, ס'איז רבי יוסי ברבי יהודה! נאך אפאר מינוט האט דער שייגעץ גערעכט, לויט רבי יוסי ברבי יהודה איז טאקע נישט ווי אבער רבי יוסי נישט, רבי יוסי was not רבי יוסי, די די מעשה דא, ס'איז נישט דא א חילוק צווישן רבי יוסי און רבי יוסי ברבי יהודה. משנה זאגט ווייטער דבר אחר, על פי שניים עדים שלא תהא סנהדרין שומעת מפי המתורגמן, די סנהדרין קען נישט accept ן אגודת עדות פון א דאלמעטשער. דערציילט די גמרא, הני לעיזי דאתו לגבי דרבא, לקמיה דרבא, ס'איז געווען אזעלכע מענטשן וואס האבן גערעדט א אנדערע שפראך, זיי קומען פאר רבא, אוקי רבא תורגמן בינייהו, האט רבא אוועקגעשטעלט א interpreter אינצווישן זיי. פרעגט די גמרא והיכי עביד הכי, והתנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה שלא תהא סנהדרין שומעת מפי המתורגמן, that shouldn't work. זאגט די גמרא רבא מיבעא הוה ידע מאי דהוה אמרי, רבא האט געוואוסט וואס זיי זאגן, ער האט פארשטאנען וואס זיי זאגן, והאדירה הוא דלא הוה ידע, האט נישט געקענט ענטפערן, in other words, ס'דא plenty ליטווישע אידן וואס קענען אידיש, אבער זיי קענען נישט ארויסזאגן די ווערטער. וועסט טרעפן א funny זאך, וועסט טרעפן א ליטווישע איד, you'll start talking English, און ער גייט פרובירן רעדן אידיש. ס'איז עפעס א מאדנע זאך, דו רעד, לאמיר ביידע רעדן ענגליש, אונז קענען ביידע, automatically, דו טרעפסט א פוילישע גויטע, גייסט א ספאנישע, גייסטו poquito, רעד ענגליש, ער קען נאך אזויפיל ענגליש ווי דו קענסט ספאניש, אבער somehow ער always פלישט. so בקיצור, רבא האט געקענט פארשטיין די שפראך, אבער ער האט נישט געקענט רעדן, ממילא אויף דעם האט יא געקענט ארבעטן א דאלמעטשער. רבי סטעפאני זאגט, his favorite joke of all times, I don't know exactly, ער האט אויך געזאגט ער ווייסט נישט וואס אזוי funny, אבער ער האט עס ליב. זאגט ער אז די מ'האט געכאפט, די פאליס האבן געכאפט עפעס א מעקסיקאנער וואס האט גע'גנב'עט, he robbed the bank. אבער ס'וואס obvious אז ער קען נישט קיין קיין ענגליש, מ'קען נישט communicate מיט אים. פיין, האט מען אריבערגעברענגט א א דאלמעטשער, א דאלמעטשער זאל קומען דערציילן. פיין, און דער מענטש האלט זיך פעסט, ער גייט נישט זאגן וואו ס'איז. so דער sergeant נעמט ארויס די gun און לייגט עס אראפ אויפן טיש, זאג אים אז טאמער ער גייט נישט זאגן, יא. so ענטפערט ער אים צוריק אין ספאניש, ער זאגט okay, right next to the bridge on the left side, three feet under, under the big rock, דארט ליגט די געלט. רופט זיך אן דער דאלמעטשער, he said he's not afraid of death. sure enough, two seconds later he was dead. ס'איז א מעשה, ער פארשטייט נישט פארוואס ס'איז אזוי funny, אבער ער האט הנאה געהאט פון די מעשה, לעילוי נשמתו ער מוז דערציילן. זאגט די גמרא, עולא וטוביה, עולא און טוביה זענען געווען עדות אויף א certain loan. קריבי דערבא הוו, זיי זענען געווען אילי וטוביה, צוויי איידעמס האבן עדות געזאגט אויף א certain loan, אבער זיי זענען געווען די עדות, קריבי דערבא הוו. זיי זענען נישט געווען קיין קרובים צו די מלווה אדער די לווה, זיי זענען געווען קרובים צו די ערב. סבר רב פפא למימר, what's the problem? גבי לווה און מלווה רחיקי נינהו, they're not related, so why should that be a technical issue? אמר ליה רבינא, לאמיר געדענקען, let's do this in slow motion. אמר ליה רבינא בריה דרב יהושע לרב פפא, אי לית ליה ללווה, טאמער גייט נישט באצאלן, לאו בתר ערבא אזיל מלווה גייט דאך גיין נאך די ערבים. אויב אזוי איז ער considered א בעל דין און מען גייט נישט קענען accept ן פון זיי די עדות, זיי קענען נישט זיין קיין כשר'ע עדות. On that note, let's pause the recordings, און מ'וועט שוין גיין ווייטער.